Сад почала емитовац свою програму на пейцох язикох 26. новембра 1975. року. 50. рочнїца наисце єден красни ювилей. Людзе подобних рокох, як цо я, наприклад, би гварели же зме тераз у найлєпших рокох, гей, у найкрасших рокох. И то наисце так. Ми тераз у найлєпших рокох, прето же такого сом думаня же нашо старши колеґове, котри тераз уж у пензиї, нажаль, дзепоєдни уж анї вецей нє з нами, поставели фундаменти, добри фундаменти и на нас тераз же би зме предлужели робиц, же би зме зачували тоту руску редакцию и же би зме зачували информованє по руски, телевизийне информованє по руски. Тото цо мнє дочекало, гей, маце право, я прешла, я 22, три роки, уж анї нє знам кельо сом точно у тей редакциї, прешла сом шицки роботи, од новинара приправнїка, ето, тераз сом окончователь длужносци одвичательного редактора. И тото цо мнє дочекало, як одвичательного редактора, я нє длуго на тей функциї, рок и два мешаци, думам же. Тото цо мнє дочекало, то змена ґенерациї. Значи, пришли нам млади людзе, єдна млада, нова енерґия и думам же то добре, добре, и же би ше осетело, може буц дакус иншака файта роботи и, овай, и на нас тераз, ми тераз їх учиме же би вошли до тей роботи и же, так же може буц нє лєгко анї їм, анї нам, алє добре зме ше знашли и ґураме, наисце, думам же то шицко добре. За нашу новинарску професию часи нїґда нє були лєгки, та су нє лєгки анї тераз. Алє думам же тота робота красна и тоти млади людзе котри тераз пришли, думам же почувствовали красу тей роботи. Почувствовали вони и тот други бок, алє думам же тоти хтори витирвали и хтори любя новинарску роботу, же предлужа робиц и же будзе то шицко у шоре. Хвильково заняти у рускей редакциї маме 13 особи, од котрих 12 новинаре, єден лектор. Алє лєм осмеро стално заняти, а штверо на нєодредзени час и я ше наздавам же руководство тей хижи будзе мац порозуменя, будзе мац слуха и же єдного дня и тоти штверо млади особи котри пришли робиц до нашей редакциї достаню контракт на нєодредзени час. А перше бим пожадала да дочекаце пензию, як и я, да вам час, хтори препровадзуєце у роботи, будзе таки красни, як цо бул мнє. Алє можем повесц же, кед сцем буц щира, же вам нєшка нє так лєгко робиц, як цо було нам. Нам було и лєгчейше, и самим тим було и вецей краси у роботи, и вецей задовольства у тим цо ше робело. Бо думам же вас тераз вельо гонї то, як цо видзим, кажди з вас роби дньовнїк, кажди з вас идзе на терен, нє шицки сце опредзелєни за свою обласц. Ми то мали дакеди и мали зме нагоди робиц дацо за цо зме були прихильни. кед ше огляднєме за собу и кед повем же сом робел у єдней редакциї котра ма, односно накончує пол вика свойого иснованя и своєй роботи, вец можем повесц же сом щешлїви же сом робел у тей редакциї. А озда єден од знакох же сом нїґда нє побановал же сом робел у тей редакциї, то и тото же сом у нєй препровадзел 39 роки. Значи, цали свой роботни вик и дзе сом прешол цалу свою драгу, значи, од приправнїка, лєбо ище и скорей од стипендисти, приправнїка и на концу, гей, сом пошол зоз редакциї як, односно одвичательни редактор. И 50 роки вшелїяк, кед ше вежнє у огляду же зме були єден час єдини руски медиї, буквално, односно єдина телевизия по руски, як то дахто гутори, русински, вец то ище векше, овай, подняце и досцигнуце. Нє знам як други, але поведзме, я кед починал робиц у телевизиї, телевизия ище вше була цошка вельке. Цошка наисце барз вельке и єдноставно импоновало мнє особнє робиц у телевизиї, без огляду же то дахто гвари же то тераз були редакциї на язику националних меншинох, дзе патреносц менша, односно єдноставно публика, овай, нє така числена як цо, поведзме, на векшинским язику, але наисце импоновало буц у тей телевизиї, прето же ту сце були зоз познатима новинарами, котри у свой час були наисце у теди югославянским верху. И мало ше цо научиц и од колеґох у редакциї, котри уж робели, але и од тих других колеґох у других редакцийох. Нє лєм на векшинским язику, але и зоз других редакцийох, поведзме, на других язикох, дзе исто були барз, барз реномирани и познати новинаре. Так же то було, то так импоновало и наисце могло ше напредовац професийно без огляду же ше робело у, условно поведзено, малей редакциї. Думам же то нагода же би ше, може буц, напомло яка ґенерално значносц Радио-телевизиї Войводини за нашу руску заєднїцу, бо мам упечаток же нє шицки того у подполносци свидоми. Думам же тота значносц вецей нє иста, прето же медиї ґенерално, а окреме Радио-телевизия Войводини, нє лєм же зазначую збуваня у єдней заєднїци, а то тиж так важне, важне з того боку же кед провадзиш живот єдней заєднїци и презентуєш го припаднїком тей заєднїци, вецка вони маю лєпши увид до того шицкого цо ше збува, маю и одредзене змоцнєне чувство заєднїцтва и солидарносци и єдну файту свидомосци о будованю якогошик заєднїцкого идентитета єдней заєднїци. Так же важне и тото, але тота информативна часц нє єдини сегмент Радио-телевизиї Войводини. Вона през шицки тоти 50 роки нє була єдини сегмент, може буц на самим початку евентуално, але познєйше тота хижа мала свою улогу у чуваню комплетней нашей култури, комплетного нашого идентитета на вецей способи. З єдного боку, през саму роботу у Радио-телевизиї Войводини ше и чувал и у добрей мири и розвивал наш руски язик. Пре шицко тото же ше и одредзени кадри водзели рахунку о язику на яким ше презентує шицко тото цо ше збува у нашей заєднїци, а з другого боку було нєпреривно през шицки тоти 50 роки цесне сотруднїцтво зоз найзначнєйшима нашима фаховцами за язик. А з другого боку, нє лєм же ше провадзело ше, алє и творело одредзени културни змисти хтори оставали тирваци у нашей заєднїци. Ту думам и на огромни фонд музични, хтори створени, хтори би бул вельо, вельо худобнєйши без Радио-телевизиї Войводини. То може буц же нєшка з тей перспективи, кед патриме, нєшка вельо лєгчейше може буц зазначиц даяки ствари, алє пред 20, 30, 40 роками, 50 роками то без капацитетох Радио-телевизиї Войводини то би баш чежко було поробиц. Нє треба же бим людзом надпоминал же цо значи Ружова заградка, цо значи фонд зоз Червеней ружи, цо значи фонд зоз наших фестивалох. Потим значне число театралних представох, рижних културних програмох, хтори правени, пошвецени одредзеним рочнїцом, нашим значним людзом, документарни филми, хтори правени, хтори зазначели найзначнєйши подїї зоз живота наших визначних поєдинцох и так далєй, и так далєй. Значи, то купни єден фонд хтори твори єдно огромне богатство, без хторого би вообще идентитет нашей заєднїци бул вельо худобнєйши. А то найвироятнєйше же би чежко було поробиц кед би ше нє водзело старосц, а водзело ше озбильно старосц о тим же би людзе хтори робели у Радио-телевизиї Войводини були тиж так людзе хтори ми так у жарґону часто воламе же су французки ключи, односно то людзе зоз вецейнїстима способносцами и талантами, од вербалних способносцох, интелектуалних, креативних, до шицких можлївих способносцох, понеже вше у редакциї було таке число людзох же нїґда нє була идеална ситуация и нїґда нє могло розподзелїц так людзох же би робел лєм тото цо му найвецей лєжи, алє практично, кельо го лєм я там препровадзел, а препровадзел сом скоро 30 роки, знам же вше то були людзе хтори робели три-штири файти роботи и були то у станю робиц и нє одмагали ше нїґда. Наша улога як новинарох нє лєм же би зме информовали нашу явносц о тим цо ше случує, цо и робиме каждодньово, бо ми маме програму кажди дзень по руски, тижньово, думам же маме коло 280 минути програми до тижня. Ту нє рахуєм, значи, лєм тоти наши емисиї котри патраче, овай, за котрих патраче знаю, алє ту и тоти Попуни, и Палета, и шицки тоти емисиї цо ше прекладаю на руски язик. Наша одвичательносц барз велька. Значи, ми ту же би зме чували першенствено язик, же би зме чували нашу традицию, културу, виру, шицко тото же би зме зачували, же би зме документовали и шицко тото за нами остава, за нашу роботу. И думам же то барз важне же би тим младим поколєньом, же би млади людзе котри приходза, котри єдного дня буду робиц як новинаре, а и нє муше робиц як новинаре, єдного дня же би ше знало хто жил на тих просторох. Най би було ище длуго, вельо, вельо роки, же би зме то нє мушели споминац, алє як ствари стоя, вше нас менєй єст. Наздавам ше же нам ше поспиши зачувац шицко тото цо хвильково маме. А маме вельо. Значи, маме и информованє по руски, маме школи по руски, маме ше зоз чим цешиц и наздавам ше же и ми як новинаре, и шицки нашо институциї, же ше будземе намагац и зачувац тото цо маме и робиц свою роботу чесно. же барз треба визначиц же зме як редакция барз пестовали и нє сцели зме ше нїґда одрекнуц и ми, и нашо, овай, сушеди прейґ и збоку, значи и Румунє, и Словаци, и други, з котрима ту вєдно сотрудзуєме и жиєме и робиме, а то же зме ше нє сцели одрекнуц того цо часто приводзели до питаня, а то так волана споровозна програма. Споровозна, гварим, хаснуєм тото сербске слово, бо зме так звикли, а то значи програма у котрей ше пошвецує увага култури, дружтвеному животу, алє нє як дружтвено-политичному животу, алє, значи, образованю, култури, уметносци и так далєй. Значи, шицким тим елементом, практично можеме повесц, на котрих нєшка, у нєшкайшим чаше, национални совити у ствари будую свою еґзистенцию и оправдую своє постоянє. Так же то, бо зме були свидоми же ми єдноставно нє треба же би зме прилапели, же би зме мали лєм информативну програму, бо информативна програма наисце значна програма, значна часц програми, барз значна у новинарским смислу и професийно и єдноставно през ню ше на даяки способ и дахто доказує яки ма квалитети и так далєй. Алє з другого боку, то програма котра условно поведзено и може буц найтонша за продукцию. А найдрагша праве тота друга, цо сом споминал, дзе наука, култура, образованє, уметносц и так далєй. И ту була, поведзме, я ше здогадуєм, у моїм периодзе, док я бул одвичательни редактор, ту була велька борба затримац праве тото, зато же то були часи кед ше вше якошик шпоровало. Вше ше уторило, а нєт пенєжи, нє мож путовац, нє мож робиц тото, лєбо гевто, даяки зложени структури и так далєй. Єдноставно дакеди зме аж так и по цену самого квалитету жертвовали одредзени квалитет, алє же би зме постигли циль, же би зме зняли тото цо думаме же остава за нами. Тото же на чим ше базує еґзистенция, обстоянє нашей националней заєднїци. И єдноставно були зме у станю же направиц, поведзме, нашо, мойо колеґове, гей, були у станю дакеди и примушени за єден дзень знїманя, лєбо евентуално, кед мали щесце, за два днї знїманя, направиц емисию котру, поведзме, у дзепоєдних других цалосцох истей тей хижи було, думам же дас, як ми то гвариме, було нєобходно обезпечиц дас седем термини, лєбо осем, же би ше дацо зняло котре би було квалитетне. Так же то, думам, насампредз цошка цо воламе документаристика и так далєй. Так же робело ше и у таких чежких условийох, алє зме, аж и по цену свидомо жертвуюци дакеди и квалитет, нє сцели ше одрекнуц тих змислох котри, як гварим, на котрим ше будує еґзистенция нашей националней заєднїци. Купно патраци, думам же нємерлїви допринос Радио-телевизиї Войводини очуваню укупного идентитета нашей заєднїци. И я би поведол же вон на одредзени способ аж и превозиходзи гранїци нашей держави. И же у одредзеним периодзе, окреме скорейших деценийох, тото цо Радио-телевизия Войводини творела вєдно зоз другима припаднїками нашей заєднїци, давало одредзену моц и одредзену инспирацию и Руснацом у других державох, же би и вони будовали и чували свой идентитет. Мнє було барз крашнє и думам же сом мала екипу, як цо и ти, хтору сом мала щесце же сом могла дакого нового привесц до редакциї, бо зме почали шицки, правда, шицки були, я думам, найлєпши новинаре хтори прешли на телевизию, бо зме спочатку робели и радийску и телевизийну програму. Три тижнї мешачну радийску, а тидзень телевизийну програму. Вец зме ше видвоєли и пецеро нас прешло на телевизию, а познєйше сом мала нагоду после велїх рокох прияц и вас младих и то допринєсло и тому же би зме ше шицки лєпше чувствовали, бо фино кед чловек окружени з младима людзми. У тим своїм якимшик усовершованю новинарским и окончованю каждодньовей новинарскей роботи, думам же зме нє вше були свидоми ище єдней, да так повем, чежини нашей редакциї котра була. А то же ми барз длуго представяли єдини телевизийни медий по руски у швеце, можем повесц, котри мал, значи, систематично запровадзену телевизийну и радийну, да боме, гей, програму. Значи, буц у медию, як цо то радио и телевизия, то нє, поведзме, дахто могол лєм шнїц у швеце. То бул час, най лєм ше здогаднєме же то були часи, поведзме, кед ше у наших сушедних жемох, дзе нєшка гвариме же жию нашо Руснаци, нє могли анї шнїц же дахто ма на такей бешеди телевизию. И нєшка велї, кед ше о тим бешедує, и нєшка им нє ясно же, поведзме, кельо то роки, ево, 39 роки, як я препровадзел, та и нєшка дакеди, кед ше спомнє дакому, поведзме, там горе на Горнїци, виходняром, кед ше спомнє, вони ище вше пробую так превериц же чекайце, то баш на тим язику, бо вони вше обчекую же ми бешедуєме на даяким иншаким язику, з оглядом же тото цо ми дзвигли на уровень кнїжовного язика и котри пестуєме през нашо медиї, цо єден од главних цильох наших медийох вшелїяк треба же би бул пестованє мацеринского язика, же ми тот язик ту пестуєме як кнїжовни язик, видзвигли зме го по тот уровень, покля вон там ище вше ше пежоративно похопює як цошка цо ше лєм бешедує дома. Так же то було таке дакус интересантне и, гварим, нє були зме, може буц, свидоми же тей чежини котру наша редакция мала, же єдина така котра була на швеце. И було то фино ше так дакеди и похвалїц, кед дахто пришол з боку и спомнуц, препомнуц му же ми маме ту у Новим Саду, у Войводини, єдини маме телевизию и на тим и тим язику. И думам же то дацо на цо можеме буц барз горди, же ше можеме цешиц з тим же зме, як така мала нация, нам ше поспишело зачувац и свой язик, и свойо писмо, и свою бешеду, нє лєм литературни язик, алє я у мишаним малженству, алє мойо дзеци знаю по руски тельо кельо могли знац ту у Новим Садзе, з оглядом же ше нїхто з нас нє школовал по руски. Алє тото буц телевизия єдина на швеце хтора таке дацо робела, а можем повесц же зме наисце мали щесце же було и квалитетних новинарох хтори робели замеркуюци емисиї, хтори могли видзиц и други и да ше нє ганьбиме. Прето, напротив, можеме ше поцешиц з тим. У шицким тим нє треба забуц ище єден елемент зоз котрим ше кажди заняти новинар у рускей редакциї стретал, и у радию, так да боме, радио нє винїмок, алє бешедуєме тераз конкретно о телевизиї, а то же окремне, же ше вимагало од новинарох вельо векши усиловносци, як цо то знало буц у редакцийох, поведзме, на векшинским язику. Прето же там було вельо вецей новинарох котри ше могли специялизовац за кажду одредзену обласц. И вец ше так усовершовац и єдноставно напредовац у тей обласци. Новинаре у тих наших, наволайме их условно поведзено, малих редакцийох, бо гварим мали нє пежоративно, алє буквално були мали, бо то було по 10-12 занятих у одредзеней хвильки. Значи, то новинаре котри мушели робиц шицки жанри. А то цошка цо барз чежко и, поведзме, цо велї нашо колеґове зоз котрима робиме ту нїґда нє похопйовали цо то таке, ша ви на тим своїм язику дацо виприповедаце и готове. Медзитим, тота нїтка ше нє почитовала же кельо усиловносци кажди од наших новинарох муши мац и кельо би вон мушел мац таленти за рижни обласци, а нїґдзе нєма досц часу же би ше усовершовало у каждей отей обласци, а вшадзи дзе ше зявел, дзе цошка направел, виложел ше критики. Виложел ше критики же а тото ци нє ишло так, лєбо так. Алє єдноставно то було, глєдало ше єдного наисце универзалца, цо барз чежко постигнуц. И я нїґда нє забудзем же, поведзме, Борис Берґант, котри бул совитнїк Европскей радиодифузней униї, вон вше наглашовал и ту, кед приходзел до телевизиї, же пробовал наш менаджмент, наших руководзацих людзох вше здогаднуц же у ствари буц новинар у редакцийох на язикох националних меншинох вельо чежше як буц новинар у, поведзме, медийох котри на векшинским язику, на сербским язику конкретно. Нас можу Руснаци зоз цалого швета провадзиц. И думам же то барз добра ствар и думам же ми як редакция, поготов тераз, и наисце крачаме зоз тоту сучасну технолоґию и намагаме ше буц сучасни. И кладземе и нашо емисиї, и нашо кратки прилоги, и шицки каждодньово информациї, як на YouTube, так маме и сайт по руски. Мам повратни информациї з иножемства, волаю наисце людзе, пишу нам мейли же патрели. И думам же аж вони, може буц, и баржей почитую тото цо видза, озда носталґия прероби, лєбо цо, нє знам. И баржей, може буц, баржей провадза аж нашу програму, як цо, нє думам же ше на тих просторох нє провадзи, нє, алє їм то наисце значне и важне. И то добре же зме повязани так и прейґ интернета и прейґ тих сучасних технолоґийох.